זאל שטייט דארטן איינער האט אים געפרעגט האט זיך מזכיר געווען אויף א דוחק הפרנסה האט ער אים געזאגט ער זאל זיין בשמחה האט ער געזאגט רבי וויאזוי קען איך זיין בשמחה איך האב נישט קיין פרנסה האט ער געזאגט וואס טוט מען נישט קיין פרנסה וואס טוט מען נישט קיין פרנסה ער ברענגט רב חצקל קוזמיר ברענגט אזוי אז דער רבי ר' מיילעך האט געזאגט טייטשט איין מיט דעם מורא'דיג דעם לשון ער זאגט דער רבי ר' מיילעך האט געזאגט וועגן פרנסות אז דער רבי ר' מיילעך זאגט שאדם יכול לפרנס את עצמו אפילו אם לא יהיה לו למכור רק כסמין דקים, קליינע שפענ, יוכל להעשיר מזה עושר רב, זאגט דער רבי ר' מיילעך, קען ווערן פון דעם א גרויסע גביר, וכל זה בתנאי שלא יהיה נימוס בעיניו, ער זאל זיין פרייליך מיט דעם, אזוי פרייליך. דער רב חצקל קוזמירער, רבי ר' חצקל קוזמירער ברענגט עס אראפ, זאגט ער, דאס טייטש אין פסוק די וואך, כי יברכך ה' אלוקיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך, אפילו פון כסמין דקין קענסטו ווערן א גביר, מיט א תנאי והיית אך שמח, מיט שמחה. דאס איז די ערשטע זאך נאר מיט שמחה, נאר מיט שמחה. שמחה, דאס איז אויף אלדינג, ער ברענגט דער רבי ר' חצקל איז מיר אזוי, שמחה היא עצה לפרנסה, וואס איז די ראיה? דער שמח זבולון בצאתך זאגט רשי, הצלח בצאתך לסחורה, אין תורה שטייט שמח, וואס זאגסטו, וואס איז רשי הצלח? דאס איז בשמחה ברענגט הצלחה, שמחה ברענגט הצלחה, דאס איז אין אלע ענינים, טאקע מען גייט אריין מברכים אלול איז די ערשטע זאך נאר מיט א שמחה, איר ווייסט דער תרגום זאגט די וואך, תרגום יונתן, תרגום יונתן זאגט והיית אך שמח, וואס זאגט תרגום יונתן? ברם חדוון בהצלחותא. ווי קומט דא אריין הצלחה והיית אך שמח ברם חדוון? זאגט תרגום יונתן זאלסט וויסן חדוה ברענגט הצלחה. ערשטע זאך מיט אוי, ממילא דארף מען וויסן אויף אלע כוחות, ווער וויל נישט קיין הצלחה, ווער וויל נישט, זאלסט וויסן דאס איז די סוד, די סוד איז שמחה, דאס איז די סוד, און ממילא אז דו ווייסט אז דאס איז די סוד, לייג דא אריין דעם געשעפט, שמחה. ס'שטייט אין אמרי פנחס, ר' הערשל קאריצער דארטן שטייט אין אמרי פנחס, איינער אז אז דער רבי ר' רפאל בערשאדער איז אמאל איינגעשטאנען ביי ר' שמואל קאמינקער, און די טאכטער ר' שמואל קאמינקער האט נישט געהאט קיין קינדער לאנגע יארן, איז זי צוגעגאנגען זיך מזכיר זיין פארן רבי ר' רפאל בערשאדער, ר' רפאל בערשאדער האט געזאגט זיי בשמחה וועסטו האבן קינדער, האט זי געזאגט פארן טאטן, פאר ר' שמואל קאמינקער האט ער געזאגט הדבר הזה מן התורה ומן הנביאים ומן הכתובים אז שמחה איז א סגולה לזרע של קיימא, אין תורה ווי שטייט ותצחק שרה כעת חיה לשרה בן, אנגעהויבן מיט שמחה איז אפילו ביי די ניינציג א קינד, אין נביאים רני עקרה לא ילדה, דאס איז די שמחה, אין כתובים שטייט מושיבי עקרת הבית אם הבנים שמחה, דאס איז די עצה. ממילא רבותי מען דארף עס וויסן אריינלייגן אין קאפ. מען ווייסט ביים בית אהרן, די בית אהרן האט האט אמאל מוכיח געווען זיין אייניקל פארוואס ער איז נישט בשמחה, ער איז געווען אזוי פארקערט פון שמחה, ער איז געווען עפעס צעקריגט מיטן חברותא רב שמחה, איז געווען דארטן עפעס א סכסוך, האט ער אים געזאגט, האט אים מוכיח געווען אויף דעם, האט ער האט ער אים געזאגט, רבי איך האב ערגערע עבירות. אזוי האט דאס אייניקל אים געזאגט. האט ער אים געזאגט, דאס איז די פראבלעם, אז די אנדערע עבירות ווייסטו עס איז עבירה און דו ווייסט נישט אז ס'איז אבי אבות כל העבירות. דאס וויל די אייבערשטער, די אייבערשטער וויל שמחה, מען רעדט וועגן קינדער, וועגן פרנסה, אלצדינג עצה, איינער איז אריינגעגאנגען צום לב שמחה, די האסט געהאלפן מיט קינדער, נישט געהאט קינדער לאנגע יארן, האט דער לב שמחה געזאגט זיי בשמחה, איז אריינגעגאנגען שפעטער דער קאמאנדאנט, דער מדריך, האט געזאגט פארן לב שמחה, דער רבי האט אים געזאגט שמחה, ער דארף, ער איז על סף היאוש דער אינגערמאן, ער האט נישט קיין קינדער, ער איז על סף היאוש פון קינדער, דער לב שמחה האט געזאגט וואס זאל איך טון, אין הימל האט מען לב שמחה. ער האט זיך גענומען צו דעם און ער איז געהאלפן געווארן גלייך, שוין געווען על סף ה י. מיר פארשטייען אז די ערשטע זאך נאר מיטן רב שמחה, דו ווייסט וואס זיי טייטשן די וואך אזוי בדרך צחות, וועלט זאגט עפעס אזא ווערטל די וואך, אז ס'שטייט לא תעשון כן לה' אלוקיכם, וואס זאגט רשי הקדוש? נו, לא תעשון כן וואס זאגט רשי? אזהרה למוחק את השם, ווייל שטייט פון ארי הקדוש אז יעדע איד האט שם שמים אין זיך, וויאזוי האט ער שם שמים? צוויי אויגן און צוויי יודן, און די נ' איז נ' ז ו' דאס ארי הקדוש, דאס איז ק ו, שם הוויה. די וועלט זאגט א ווערטל, אבער טאמער די נאז איז אראפגעלאזט, אראפגעלאזטע נאז, ווערט דאך עס דעמאלטס א ק נ. זאגט רשי לא תעשון כן אזהרה למוחק את השם. דאס מוחק את השם דא, עולם האט נישט געכאפט. ביז מען גיבט דא ארויס א שמייכל, חברה. לא תעשון כן אזהרה למוחק את השם. ממילא איז דאס די ערשטע זאך, די ערשטע זאך טאקע מען גייט בענטשן חודש אלול מיט א שמייכל מיט א שמחה, שטייט אין עצירת צבי, שר בית הזוהר, עצירת צבי, נו ווייסטו דאך וואס ער זאגט, א שמייכל איז ראשי תיבות, כולם יהיו משועבדים לעבודתו יתברך שמו. וואס מיינט וואס מיינט תקנום משפטים ווייל ס'איז אמאל א שווערע זאך אבער צו וויסן אז ס'איז עבודה, ס'איז עבודת השם דאס, ס'איז עבודת השם, זאגט מיר רבי ר' מעכעלע זלאטשובער האט געהאט עפעס א זון רבי ר' מעכעלע, ס'איז געווען עפעס א תקופה וואס האט געדארפט א חיזוק אין שמחה, האט ער געבעטן איינעם פון תלמידי בעל שם הקדוש, איך געדענק נישט ווער דאס איז געווען, ער זאל רעדן מיט אים. איז דער תלמיד בעל שם הקדוש האט גערעדט מיטן זון, האט ער גערעדט מיט אים, און רבי ר' מעכעלע איז אריבערגעגאנגען האט געהערט וואס זיי רעדן, ער האט אים געזאגט, ער האט געזאגט פארן זון פון ר' מעכעלע, אז עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם מיט וואס? וואס? וואס זאל איך טון? בשמחה, מיט דעם זיין בשמחה, מיט דעם איז רבי ר' מעכעלע האט עס געהערט, האט ער געזאגט, אזוי טייטשט מען אין הימל. נאכאמאל, עבדו את השם מיט וואס? בשמחה, זיי וויסן דאס איז עבודת השם, דאס וויל ער. ס'איז שווער, יעדן יעדן יענער לייגט די לינק לייגט אלע כוחות אויף דעם הא? ביי דעם פראפעסאר שמחה איז דא א גרויסע טור, הו הא? זיי זאגן די גדולי הפוסקים מעג אים רופן שבת אויכעט, ס'איז פארשטייט זיך א גרויסע טור אבער מען דארף, זאגט די ישמח ישראל, הייב אן, די ישמח ישראל זאגט עס די וואך, והיית אך שמח, והיית אך שמח ראשי תיבות, שוא, זאגט דער ישמח ישראל גיב א פאלשן שמייכל, און די לשון אין ספר איז, בעסער א פאלשע שמייכל ווי א אמת'ע מרה שחורה. א פאלשע שמייכל, דו זיי נישט קיין אמת'ער, זיי נישט קיין אמת'ער, יא, גיב א פאלשע שמייכל, וואס איז נאר די אמת איז אז ס'איז ראשי תיבות שוא, ווייל בסופי תיבות ס'וועט שוין מאכן, ס'וועט שוין מאכן אינעווענדיג אויכעט. דו ווייסט די וועלט זאגט אז א בעיבי שמייכלט, א בעיבי פון צוויי וואכן, די וועלט זאגט ס'שמייכלט, לאכט צו די מלאכים. א בעיבי לאכט, די וועלט זאגט צו מלאכים, ס'איז א פאלשע שמייכל, אבער פאר די עלטערן מאכט עס א אמת'ע שמייכל. שטייט ס'איז ראשי תיבות שוא, וועסט זיך נעמען צו דעם, אוי וועט זיין א שמחה. און ממילא, אה, אז ביסט בשמחה, יעצט קען מען שוין אנהויבן צו רעדן א אידיש ווארט, יעצט הייב אן א ניגון און רעדן א אידיש ווארט, אבער די ערשטע זאך נאר מיט א שמחה. נו. רבי רבי יונתן אייבשיץ שטייט די וואך א אינטערעסאנטע ווארט אויף שמחות, רבי רבי יונתן, אין תפארת יונתן שרייבט עס די וואך א אינטערעסאנטע ווארט, ס'שטייט די וואך נאך שני כי מלפני ה' אלוקיך תאכלנו, שנה בשנה נו וויאזוי שטייט דארטן? אתה ובנך ובתך ועבדך ואמתך והלוי אשר בשעריך ושמחת לפני ה' אלוקיך אתה וביתך. זאגט דער רבי רבי יונתן א אינטערעסאנטע ווארט, מטבע הדברים א מענטש קוקט ער זעט יענער מצליח מער פון מיר, מער פון מיר, דא הייבט זיך אן עצבות, יענער האט מער, און ער שטייט און לעבט און קוקט ווי די מחשבה איז דער וואס האט מצליח געווען ווייניגער פון דעם, איך וויל נישט זאגן ער האט נישט מצליח געווען, ער איז אין דר'ערד, דאנקט דער אייבערשטער ברוך השם איך בין, ער זעט זיין שמחה, דער רבי רבי יונתן זאגט עס, אתה ובנך ובתך ועבדך ואמתך, קוק ווי ער איז, און ברוך השם אז דו ושמחת לפני השם אלוקיך. איז ער עבדך ואמתך וועט דאס וועט דיר ברענגען שמחה, די קאפ פון א מענטש נאר עס קומט אים נאך עודף, עס קומט אים נאך דאס, עס קומט אים, קוק וואס יענער האט נישט און דו האסט יא, ממילא און צו בית שמש, מען גערעדט דארטן, ס'איז א מעשה שהיה, די וואס איך דערצייל איך יעצט דאס איז א מעשה, צו ירושלים א אינגערמאן אין בית וגן. יארן צוריק האט חתונה געמאכט א קינד, א כולל אינגערמאן, ער איז נישט געווען צוגעוואוינט קיינמאל צו בעטן געלט, און ס'איז געווען ביים קריעת ים סוף, מ'האט געמוזט, זיין רעבעצין איז, ער איז ארויסגעפארן קיין אמעריקע, ער איז ארויסגעפארן קיין אמעריקע, און ער איז נישט געווען צוגעוואוינט צו די ארבעט, נו, בקיצור, עס איז געווען א נאכט, ער האט געדארפט ארויס איידער ער האט געדארפט צוריקפארן, און ער האט אפילו דעם טיקעט נישט געהאט צו דעקן. ער האט נישט געהאט צו דעקן דעם טיקעט. ער איז אריינגעגאנגען אין בית מדרש, ער האט געכאפט א תהילים'ל, השתפכות הנפש, זיך אויסגעגאסן דאס הארץ. און איינער אריבערגעגאנגען דארטן און געזען ווי ער וויינט אזוי, השתפכות הנפש, פרעגט אים וואס איז געשען? האט ער אים דערציילט, איך דריי זיך דא ארום שוין אפאר וואכן, איך מוז צוריק פארן, און איך האב נישט געמאכט קיין פיאסטער. יענער האט אים געגעבן א אפענע טשעק, און האט אים געזאגט אז ער האט ביז הונדערט פופציג טויזנט דאלער. דו קענסט דא אנפילן ביז הונדערט פופציג טויזנט דאלער. א אפענע טשעק. הערט, א מעשה שהיה. ער גיבט אים דעם טשעק. יענער האט געפילט אזוי גוט, א כולל אינגערמאן, אזא אזא ישועה אינמיטן תהילים, שוין. ער האט זיך געפילט אבער גאר גוט. ממילא איז ער אריינגעגאנגען, ווייסט די עולם דא ווייסט וואס דאס הייסט, א רעסטעראנט. א מסעדה. איז ער אריינגעגאנגען דארטן און איז אריין. ויטב את לבו, ווייסט אז ס'האט געקאטשעט פון אלע סארטן זאכן דארטן, שוין. און ער האט דארטן געגעסן. און ער גייט ארויס, האט ער אים געזאגט, מ'דארף באצאלן, איז ער האט נישט געהאט קיין געלט, האט ער געוואלט צולויפן אין אכסניא ברענגען עפעס געלט אויף דעם צו באצאלן, דער יענער האט אים נישט ארויסגעלאזט, ער איז געווען א עובד, האט ער פארשלאסן די טיר, איך בין א עובד, איך וועל עס דארפן באצאלן, איך ווייס נישט ווי עס צוריקקומען. שום פנים ואופן, האט זיך געבעטן ביי אים, איך בין דא א, נישטא צו וועם צו רעדן, ער איז א עובד, א פרעמדער, ער ווייסט נישט, איך לאז נישט ארויס, איך דו וועסט באלד ארויסגיין וועסט מיר נישט צוריקקומען, איך וועל עס דארפן באצאלן. הקיצור, ער האט זיך געטראפן דארט מיט די לבנה, ער האט גענשט, נישטא וועם צו רעדן, ער האט נישט געהאט קיין צוויי ברירות, ער האט געדארפט ארויסנעמען דעם טשעק רבותי, און ער האט געשריבן דארטן אַכט און פֿערציק דאלער, ס'האט געקאסט אַכט און פֿערציק דאלער, אַכט און פֿערציק דאלער, און דעם שפעטער, דער דער אינגערמאן נעבעך צומארגנס אינדערפרי, איז געלאפן צו דעם גר, האט געהאט די נומער טעלעפאן, האט זיך פארשריבן די נומער טעלעפאן, ער לויפט אים און דערציילט די מעשה, ער האט געוואלט וואס די גביר איך פארשטיי דאס זייער גוט אבער ס'האט נישט מיט מיר, ווייל איך טייל נישט קיין אזעלכע סכומים, מיינסט איך טייל אזעלכע טשעקן? איך האב נעכטן געדארפט א גרויסע ישועה אויף צוויי מיליאן דאלער, א משפט פון צוויי מיליאן דאלער, און איך האב עס געמאכט בזכות, אבער ווייסט וואס, איך נעם 48, ווייסטו מיט 48, איך געב זיך נישט קיין 150 טויזנט דאלער, תכלית ער איז ארויסגעגאנגען אן גארנישט, אן גארנישט, האט ער געזען, האט ער געשריגן, האט געזאגט די אינגערמאן, אינגערמאן בית וגן ירושלים, האט ער געזאגט, האט זיך אויפגעגעסן, האט געהאט דא א טשעק פון הונדערט פופציג טויזנט דאלער, האט עס פארקאטשקעט אין א מסעדה 48 דאלער, האט מען געשריגן צום עולם, ראה אנכי נותן לפניכם, די אייבערשטער זאגט, דו ווייסט וואסערע טשעק דו קריגסט יעצט חודש אלול, פארפאטשקע עס נישט אין דיינע תאוות אין דיינע מסעדות! פארפאטשקע עס נישט דארטן, ס'איז חודש אלול, דו ווייסט וואס דו קענסט זיך אנקויפן חודש אלול? וואסערע זיסע יארן דו קענסט זיך אנקויפן, ראה אנכי נותן לפניכם היום, ס'איז נאר נותן מתנה טובה, איך גיב דיר א אפענע טשעק, האט זי געזאגט, ס'איז בכלל נישט דומה די משל צום נמשל, דאס איז הונדערט פופציג טויזנט דאלער וואס דו קענסט קויפן אינעם חודש אלול. איך ווייס די אמרי חיים האט געזאגט רבי ר' שמעלקע, אמרי חיים ברענגט אז רבי ר' שמעלקע האט געזאגט ער בין נישט ארויף געגאנגען אין הימל, אבער דו ווייסט אויבן איז דא א גן עדן, נישטא קיין חודש אלול. די מתנה די אלע די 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 אהבה פון חודש אלול, די אני לדודי ודודי לי, די אהבה וואס איז דא חודש אלול, ראה אנכי נותן לפניכם היום, גיי נוץ עס אויס, רייס אריין, קום, הייב אויף אביסל דיינע השגות און קרא אליו און גיב א געשריי. מיט אלע מיני סארטן זאכן וואס א מענטש קען נאר אין האנט. בעלזער רעבעס פלעגן איבערזאגן רבי אהרעלע בעלזער און רבי יששכר דוב. רבי אהרעלע פלעגט שוין זאגן א טאטע זכרונו לברכה האט משבח געווען די אונגערישע אידן אויף וואס? ווייל זיי גייען בענטשן ראש חודש אלול מיטן ראש השנה ניגון. אזוי גייט עס אין אלע יעקערישע יא, באך אויכעט? נאר לוי אויכעט. וואס זאגט מען? ראש חודש אלול יהיה ביום החמישי למחרת ויום השישי יבוא ליום הגז טוב אויף דעם האט ער משבח געווען אונגערישע אידן וואס איז? גיט זיך א שאקל א ירא שמים ווי לאזט אויף אונזער שפראך גערעדט אונזער שפראך גערעדט א קאר פארט יא די קאר איז דא אנגעקומען איך האב זיך זייער געיאגט ער איז אנגעקומען די קאר, ער שטעלט זיך אפ אבער דער ראדן פארט ווייטער יא, איין ברעקס און ס'האט זיך אפגעשטעלט דער ראדן, יא אביסל מורא מילא אבער דער ראדן פארט ווייטער הא? דער ראדן פארט ווייטער, איין ברעקס, וואס איז דערפאר האבן זיי משבח געווען די ראש השנה ניגון, זינג א ראש השנה ניגון, זיין איין ברעקס וועט זיין. וויאזוי גייט וידע כל פועל עולם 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 ויבין כל יצור. ואתה יצר. פארשטיי ווי דו געפינסט זיך היינט, הייליגע זמנים גייסט אריין, פרייליך, דו האסט מתנות טובות האסטו, דו האסט די אפענע טשעק האלסט אין די הענט, ויבין כל יציר כי אתה יצרת ויאמר כל ער האט געזאגט אמאל א זיס ווארט, רבי גמליאל ראבינאוויטש, ער זאגט א, ס'איז א פלא, מען זעט עלטערע בחורים, הא? ס'איז דא אזעלכע עלטערע בחורים, וואס זאגט נישט עלטערע חתן? זאג וואס דא גייט אן די מצב, איך האב נישט געלט אויף א שטריימל, געלט אויפן זאל, אויפן catering, מען קלאפט, מען זיך געפאלן זיין א פארזעצטע חתן, נישטא כזה מושג, נאר פארזעצטע בחורים, פארוואס? נו וואס איז די פשט? די פשט איז פשוט, אז ס'איז דא א זמן חתונה און די כלה ווארט און ס'איז נישטא קיין חכמות, מען ווייסט מען מוז זיך צושטעלן, מוז זיך צושטעלן, נעמט מען דא הלוואות און מתנות און ס'ווערט, ס'ווערט! זאגט ער האט עס געזאגט כללי, ער זאגט אז א מענטש זאגט, א בחור זאגט ער קען נישט אויפשטיין פארטאגס, ער קען נישט, דער אינגערמאן ער קען נישט שמירת עיניים, ער קען נישט, א זאך וואס מען ווייסט מען מוז קען מען, נישטא קיין אזא זאך די חתן נישטא קיין פארזעצטע חתן, פארוואס? ווייל א זאך וואס מען ווייסט מען מוז קען מען, קען מען. איך מיין דא עפעס אנדערע ווארט, א מזל אלול פסילה חלה, ס'איז דא א תאריך, ס'איז שוין ביים בענטשען חודש אלול, מען מוז, ממילא וועט מען שוין קענען. ער דארף פארשטיין רבי דאס איז די מצב דא, מען מוז, קען מען, ס'ווענדט זיך אין דיין החלטה. דער חפץ חיים האט געוואלט אז מ'זאל נאר מסביר זיין ויבין ויבין כל יציר וידע כל דער חפץ חיים געוואלט אמאל מסביר זיין האט ער געזאגט א מעשה אזוי, זאגט ס'איז געווען אמאל א סוחר וואס האט געדינגען א בעל עגלה מיט פערד ער זאל אים פירן, רבותי שימו לב אל הנשמה האט ער געזאגט, דער סוחר האט געווארנט די בעל עגלה דו גיבסט אכטונג אויף די פערד יא? גיב אכטונג! אוודאי! זאגט דער בעל זאגט דער חפץ חיים דער סוחר האט געכאפט א גוטן דזשים און די בעל עגלה די בעל עגלה האט געכאפט א דזשים נישט די סוחר די בעל עגלה האט געכאפט א גוטן און די פערד האבן אנגעהויבן צו קריכן ווי זיי האבן נאר געזען עסן ווי זיי האבן געזען חציר זענען זיי געלאפן זענען געלאפן די פערד אויף אלע זייטן ביז די עגלה האט זיך געגעבן א דריי איבער און די סוחר האט זיך איבערגעקערט אויפן קאפ. זאגט דער חפץ חיים האט דער סוחר אנגעהויבן צו אנצושרייען די בעל עגלה געוואלד וואס האסטו געמאכט איך האב דיר דאך געזאגט זאלסט אכטונג געבן אויף די פערד, האט ער געזאגט יא אמת האסט מיר געזאגט אבער איך ווייס מיינע פערד איז קלוגע פערד זיי קענען די וועג שטענדיג זיי קומען די וועג, האט ער אים געזאגט דער סוחר איך מיין אז דו ביסט אויכעט א פערד, ווי איז דען שייך אזא זאך קלוגע פערד, ער קען טאקע די וועג מער פון אלע בהמות, ער קען טאקע די וועג, אבער דער פערד ווען ער זעט אביסל עסן ווערט ער פארלוירן אינגאנצן וועט איבערדרייען מיט דיר מיט אלעמען שאול תחתית האט געזאגט די חפץ חיים דער מענטש איז א בעל עגלה ער פירט דא איז דא צוויי פערד א נפש השכלי און פון די אנדערע זייט איז דא א נפש הבהמי אין דעם נפש הבהמי וואס ליגט ביי יעדן מענטש איז דא קנאה תאווה וכבוד טאמער דו וועסט נישט האלטן דעם מושכות די לייטשעס דו וועסט זיך איינרעדן מיט די בעל עגלה זי קען אליין פארן, אוי זאל וואו דו וועסט אריינפאלן די אייבישטער זאל אפהיטן, ווי די פערד, די פערד ער זעט אביסל עסן ווערט ער פארלוירן, די פערד זעט אביסל עסן טייערע אידן ווערט ער אינגאנצן פארלוירן, זאגט דער חפץ חיים געב אכטונג דו דארפסט וויסן דו ביסט א בעל עגלה דו האלט די לייטשעס ביי דיר אין די הענט, טאמער דער פערד האט דיר פארפארן, מברכים אלול, גיב א שטעל אוועק דעם וואגן אויף צוריק, געדענקסט אז דו ביסט א בעל עגלה, גיב אכטונג אויף דיינע פערד, נפש השכלי און נפש הבהמי, מען דארפסט האלטן די לייטשעס, פארלאז זיך נישט אויף די פערד, די פערד קען טאקע דעם וועג, איך מיין צו זאגן עברי טייטש גערעדט, איך מיין די פערד ער קען דעם וועג, קען דעם וועג. ער קען פארן, ניין ניין רעד זיך נישט איין, ווייל אביסעלע איין שטיקל חצר און דו פארלירסט זיך אינגאנצן, לא עלינו ולא עליכם געב אכטונג האלט די לייטשעס אויף דיר, אז מען רעדט א זמן מלחמה כסדר למלחמה, דאס איז חודש אלול, הנותן בים דרך איז חודש אלול, א שאקל א ריר זיך צו געבן, ווייסט דער נרבאטער רב איז געקומען אמאל פון ארץ ישראל, געקומען צו סאטמאר רב, זאגט דער סאטמאר רב, איך האב נישט געקענט די שפת הפוקרים, דעם שפראך פון די פוקרים. אז עפעס א נייע שפראך וואס מ'האט אמאל גערופן א בעל עגלה איז היינט געווארן א מנהיג, מ'רופט זיך אים א נהג, א נהג. אמאל האט גערופן בעל עגלה, היינט איז ער א מנהיג, א נהג. זאגט אים סאטמאר רב, יא יא, די אמאליגע בעל עגלה זענען היינטיגע מנהיגים. אזוי האט אים סאטמאר רב געזאגט. פארוואס דערצייל איך די מעשה? ווייל רבותי, א איד דארף וויסן חודש אלול דו פיר זיך, און געדענקט אז דו ביסט די בעל עגלה, ראה אנכי נותן לפניכם היום, דו פירסט דיין יאר, די קומענדיגע יאר, גיב אכטונג אויף די לייטשעס, די נפש השכלי און נפש הבהמי, גיב אכטונג אויף די לייטשעס, ס'ליגט ביי דיר אין די הענט, גיב אכטונג דאס איז ביי דיר אין די הענט, כי תצא למלחמה, ווי געזאגט אין ביתר, א איד געווען דארטן אין ביתר, ר' אבא יודעלעוויטש, האט ער געזאגט א זיס ווארט, ער זאגט אז ס'איז דא די עלעקטערישע טרעפ, די עולם קען דאס? וואס איך גייט אראפ, ווען ער איז געווען א בחור, איז געווען די אתגר פון די בחורים, בחורים האבן געהאט וואס? האבן געהאט עפעס ליב די שפיל ווען מען גייט אראפ די טרעפ, האט ער ליב געהאט וואס? ארויפצוגיין, ווען דאס גייט אראפ ארויפגיין, ס'איז געווען אזא, ביי בחורים איז געווען אזא שטארקע שפיל, ארויפגיין, די עולם קען דאס? ווען עס גייט אראפ איך גיי ארויף, אבער ביי די שפיל האט מען געוואוסט, מען וויל גיין פארקערט פון די כיוון התנועה, יא איר פארשטייט גוט בחורים אידיש, הפך פון כיוון התנועה, זאגט ער ביי די שפיל האט מען געוויסט אבער אז מען מוז האלטן אין איין ארויף גיין, און דו גיבסט זיך א שטעל אפ אויף א מינוט, עפעס נישט גוט, קענסט געבן א טראסק אויף אראפ, האט ער געזאגט זייער זיס, זאגט ער שיסי, דו זאלסטו וויסן דו ביסט דא אין א מצב, דאס ביסטו אויף די וועלט, די יצר הרע נעמט דיר אראפ, אויף דעם ביסטו דא, ער גייט אראפ, אז דו וועסט נישט האלטן אין איין ארויף גיין, דאס דארפסט האלטן די די לשון די ווילנא גאון זאגט אור החיים למעלה למשכיל למען סיר משאול מטה אז דו ווילסט ארויף דארפסטו וויסן אז נישט ארויף דארפסטו האלטן אין איין ארויפגיין שלאג זיך שלאגן מען פאלט מען טאנצט אבער דו דארפסט מוזט האלטן אין איין דארטן ווייל די יצר גייט אויטאמאטיש איז אויטאמאטיש אויטאמאטיש פארט עס אראפ. חודש אלול, פרייליכע מלחמה. לייגט אן די לייטשעס אין די הענט. איר ווייסט וואס די שם משמואל זאגט די וואך? ער זאגט עס א ברכה אשר תשמעי, איז רשי זאגט על מנת אשר תשמעי, יעצט הערט גוט וואס ער זאגט צו דא הבטחה. על מנת, רשי זאגט על מנת אשר תשמעי דעמאלטס קריגסטו ברכה. זאגט ער אלע ווייסן די גמרא, הרי זה גיטך על מנת שתתן לי מאתים זוז, וואס איז די הלכה נו? ווען זי געבט ווען איז זי מגורשת? ווען זי געבט די מאתים זוז? ניין מעכשיו. שוין פון יעצט מגורשת. זי איז שוין מגורשת פון יעצט אויב זי האט געגעבן די מאתים זוז, יא? זאגט ער א מורא'דיגע ווארט, א מענטש קומט יעצט חודש אלול מקבל א קבלה, איז מעכשיו גלייך א כתיבה וחתימה טובה. ס'איז מעכשיו! דאס איז טייטש על מנת אין רשי. פארשטאנען נאכאמאל. את הברכה אשר תשמעי זאגט רשי על מנת אשר תשמעי. א מענטש זאגט על מנת, יא, איך גיי זיך מקבל זיין יעצט חודש אלול. בלי נדר. זיך יעצט אריין מקבל. איז קוים מעכשיו גלייך א כתיבה וחתימה טובה, שוין! זיך מקבל. יעדער איינער ביי די די. די עולם געדענקט דאס מען מאכט דא די חבורות יעדן יאר. יא, וואס איז שבת מברכים אלול? יעדן שבת א ספר תהילים. דעם שבת איז ספר ראשון. דעם שבת ספר ראשון. און יעדע, קומט שבת ספר שני, אזוי שבת סליחות ענדיגט מען תהילים. איך מיין נישט אזעלכע אינגעלייט וואס ענדיגן גאנץ תהילים און ווייטער ענדיגן גאנץ תהילים, איך האב נישט גערעדט צו די אינגעלייט. ס'איז דא פלעצער וואס מ'איז נוהג פון שבת מברכים אלול ביז שבת, ביז שבת שובה מ'ענדיגט גאנץ תהילים, ס'איז דא בתי מדרשים אזעלכע. ווער רעדט די נדבורנא גזע איז דאך ממש ווי עשרת הדיברות, די נדבורנא גזע, און נישט נאר נדבורנא, אבער אונז רעדט מען יעצט וואס איז שווה לכל נפש, נפש אדם במשמע, א ספר תהילים, א ספר, אריינגיין וואגן, אריינגיין וואגן, ווי האט געזאגט בעלזער רב, ער משבח די אונגערישע אידן וואס זינגען ראש השנה ניגון ביי ראש חודש אלול, מען גייט אריין, מען מאכט א מצב.